murió! ¿Puedo comerla? ¡No! ¡Ella va a tener un funeral digno! Raven, fuiste una gran compañera, pero incluso un mejor pez. Ahora te enviamos de vuelta al mar, donde podrás nadar para siempre. Viejo, ella no irá al mar, irá a la alcantarilla. Ahora te enviaremos de vuelta a la alcantarilla, donde las mascotas desechadas mutan y deambulan libres. ¡Ay! ¡Ay! ¡Entra ahí! ¿Por qué eres tan grande?